koj muaj nyiaj lug yuav yam ua yam no peb noj, yuav kev ntsev nyiaj tsev, yuav khau yuav khaub tus tej tub tej nyuag na. Yuav tej tsheb coj lug ua teb, yuav txhais saib puas yuav lawv ib tug tsiaj rau tej nyuag, koj tas koj tsis muaj siab khwv, pab lub ciaj xwb tsis paub lub tuag. Thaum no ces wb yig tshe cuam ces wb toog siab nrho ib qho, poob siab nrho tas lub neej muaj tsis taug lawm. Koj khwv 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 los koj tsis nrug ua teb ne, koj tseem nyiag tej nab nplej coj muag twb pov ne. Wb tseem toog siab nrho tas txawm hais caag los tsis muaj li lawm, ces khwv tsis los li lawm ces yog tias ua yam txawv ua neej nyob es yog wb txeev khwv ua no es wb txeev khwv mus koj txeev txhawj ib cuab tam tej mus twb pov ntaus ntawd, muaj hnub kwv tais txaus ntaus ntawd los sis koj nqa mus ntaus, hnub kwv tais txaus twb pov los koj nqa mus, hnub kwv tais txaus yuav cawv haus es cawv ua dlog dlig los koj nqa mus, huv si ib lub neej koj yeej khwv tsis los ib yam li ne. Tej teb ces tas ua ua es los mov noj es txug nplej siav, luag muaj nplej siav ces muaj nplej siav, tab sis mas luag tau tshaib plab yug tshaib plab los yog ua nkaus xwb tag tag li. Tsis yog tas mom koj yeeb kooj yuav tsis teev koj koos, yeej yog tiag tiag li lub zej lub zog pum qos ntsoov. Txiv lo lus koj pes tsawg zag koj tsis pab txiv meb tshe cuam pes tsawg zag. Mas hais tias hnub no tu siab nrho tsis txaus siab hlub koj lawm. Mas vim rau qhov tias koj tsis pab tab koj tseem muab ntaus na. Koj tsis pab los koj tseem muab ntaus hab, koj tseem muab peg hab, yog tias puab tsis tuaj pab ces yij no tuag dlawb tuag dlo li ces Hmoob tsis sawv ua twg lug li lawm. Muaj zej muaj zog puab tuaj pab ces ciaj, ces tuaj tim taug ncauj tim taug lug, yog tuag ces yij ua li no tuag li lawm. Ces hais tias no lub no ces tsis txaus siab hlub koj ntxiv mus lawm. Koj tsis xav tias ib lub neej ua caag, koj khwv los nyiaj tsis txaus koj twb pov, koj tseem nqa ib daim hum khaum coj mus kav nyiaj twb pov. Ib lub maiv ntaus lees, lub maiv ntaus lees koj tsis kam pub rau ob tug nyuag saib, koj tsis pub rau, koj tseem muab coj kav nyiaj twb pov tu lug. Tu siab tsis tu mom lub teeb xais koj tseem nqa kav nyiaj twb pov tu lug. Ua neej nyob ua niam txiv nyob es yog koj xawb lub cuab tam mus twb pov no ua caag muaj tog. Coj koj lug ntseeg Vajtswv, seb koj lub siab puas ua li lawm, koj ua koj li qub. Koj yeej tsis hloov li, txawm hais tias los hnub no kawg tswv yim lawm ces lub neej mus tsis taug lawm. Ib lub neej mas ib xuas dlub ua xwb na, ib nrhe hnub noj hnub, ib hmos noj hmos xwb, ib yeej tsis los hais tias yuav khwv los muaj ib yam hais tias koj yuav khwv los npaum no nyiaj coj lug ua ib pob es ib npaj siab mus yuav los ib tug tsiaj los yog ib npaj siab mus yuav los ib yam dlaab tsi, ib ua ib nyob ib tav no koj khwv tsis los lub sim rua ib caij li. Txiv tseem khwv sim rua ib nyob rua lug huv si. Xam seb txaj muag tsis txaj es ib tib faib ib tag txiv tseem yuav sim rua ib huv si. Xam li no seb txaj muag tsis txaj. Txiv yuav tsawg lub sim me nyob nyob pob tag. Ua no mas txawm hais tias nyob me los koj txiv yuav sim, nyob tsis txaus siab lawm ne. Me twb txaus siab lawm. Txiv yawm, ob tug twb txawj yuav tus los tias kawg lawm, tias no xwb cas ob tug nyob kiag no xwb, tias cas pheej tuaj tus nyab no tias ces ua txiv hov ces lus xam twb yog yuav hlo ob lub sim rua ob tug ob leeg nyob, kuj los paub nyob yug paub nyob ces twb kuj ob tug ob leeg nyob, ces yus tseem twb yog zoo lawm. Ib rooj yuav lawm. Ob lub tsheb ib lub mas ha ib lub mas ha, ib lub mas ha, plaub lub kuv laj, ob tug neeg ciaj lub, ob tug ciaj lub puas tas, ob tug lub mas lub muaj lub kuv laj lub muaj, cov txiv muaj tau tsis muaj tau liaj txiv tau txiv los. Yog koj mas teev koj tuaj siv zus paab kawg li lawm os. Muab tham txog kuv lub neej mas kuv hais kuv tseem khwv nyiaj huv si tau nyiaj thov txiv Leej Koob mus yuav kuv poj niam rov qab los huv si, kuv tsheb kuv caij huv si. Kuv twb tsis tau tham mas niam txiv, ib txhais Tuaj tus xyab tsum xwb ne, lub tsev yog pab mus tuaj tus xwb ne. Es ib lub neej ib ob tug nyuag xwb ne. Es muaj dab tsi es koj saib nyiaj txoov koj ib qab ib pob mus puav nrov nkeeg ne. Muaj neeg los qab muab tsev txij quaj qis mus puav rau nws tsheej tav nplej li. Es koj twb tsis npaj khwv ua no los kuv hais koj li no los koj tias kuv tsis muaj siab khwv, paub hnub ciaj tsis paub hnub twg koj puas tau hais no. Koj hais ntau lawm ne. Koj hais ntau tiag lawm ne. Txawm hais tias lub neej mus tsis tau lawm koj lam ntxhua mus nyob koj qhev koj ntshai tsam koj tuag tshab tuag nqhis, koj ntxhua mus koom koj npaum koj tsis tuag tshab tsis tuag nqhis nkaus xwb ne, hais tiag hais li tsis los muaj li lawm. Koj xam tias ib ho yuav los ib xyoos ob xyoos xwb. Hais no mas yog ntau li thiab tes. Tab sis mas xam txog qhov kuv hais tias twb yuav los npaum no lawm, kuv tsis khwv seem rau ib rab lus huv si, tej liaj tej teb koj tsis pab. Kuv txiv hais rau koj, koj mus rau koj teb, koj tsis tsam kuv xwb, koj mus ces koj tsis tsam, koj tsis tsam kuv xwb, kuv tuaj tag, koj puas ntseeg? Koj ntseeg rau txiv tias tim tus nyab tim tus tub, tej kuj siv zoo ua li ces tej yam siv zoo tab ntag. Lub tsev kws nrhiav ob peb nyob cov vuag, nrhiav tau ob teg, peb teg, ob teg cuaj xya caum txhiab nyob los peb teg tau tag cov vuag kuv tsis tuaj lub ob tug nyob los. Txiv kom mas ntseeg txiaj ntsig tag kawg lub mus yuav los ib tug tes tus txiv puas zoo los tus txiv yuav lawm os. Tab sis mas yus tuaj lub siab tsis los yus kev tshuaj yeej tag os, yus kev tshuaj yeej, cov neeg kev tshuaj yeej mus, vauv mam ntev rau ntxhais mam ntev mas ob tug mas lub puab mas tseem thum kuv yog ib txwm no. Qhov mas me tus tham tab no sis mas tham no.